King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Yanasa. Iyabe tala pu king kekatamung panalangin dening makatuki. Kapasalamatan kambe da ring karerang familia, Rodolfo Quirino, Noemi Hingpit, Edward Culo, Angela Chupaco, Catherina Pineda, Cancio family, Elena Castro, Irene Cruz, Kenneth and Annie Tumbokon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Feli Hiyamizu, Yoli Churokubo, Patricia Icoma, Joan Fusuko, Apung Tina Yuson, Judy Simeon, Edward and Jacqueline Bautista, Denden and Jennifer Obidesi, Peter and Nena Kayanan, Gigi Zuniga, Annette Bituin, familia nang Victor Bituin, Cochon family, Al and Lizelle Vitug, Francis Clarence Vitug, Gian Marco Sunglao, Dan and Criselda Banet, Renato and Tony Alonso, Manuel, Epifania, Michael, Annalisa, Marvin and Cheryl Yanco, Michelle and Prince Tamondong, Annie King, Manalyn Leman, Juanito Jaime, John John, Jolie, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Melay, Mau David, Melody Mendoza, Bensi and Victor David, Santiago family, Jojo and Yoli Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord, Ken Diala, Annalyn Rodriguez, Camila Toledano, Pablo and Reynalda Giao, Jomet and Mira Navarro, Remedios Mendoza, Marieta Mendoza, Walter and Linda Navarro, Glenmar and Evelyn Mendoza, Ador and Glenda Valencia, Lito and Edel Pintor, Richie Rivera. Para king kayadwanan da ri Joshua Sam Parbo, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Elmer and Cherry Ocampo, Elena Ocampo, Laksamana family, Christine Noel Sunglao, Diosdado and Teresita Vitug, Christian Lawrence Vitug, Jonalyn Camiguing, Maxine Caballa, Narding and Teresing Bautista, Michelle Elida, Norberto Gosum, Jerry Hinco, Rolando and Catherine Sebastian, Ireland Claire, Franz Aldrin, Niña Arian Sebastian, George and Pat Torres, Emily Di Giacomo, Whimsical Creamery, Ashley Chia, Princess Serrano, Lay Ocampo, AC Soriano, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juan Tamanyalak, Regala family, Jerome John Paul Jopet Mendoza, Janus Richard Cancio, Paul Wadman, Maria Bernadette Soto, Jonalyn De Dios, Shoni and Angela Angeles, Jinky Canlas. Para king kapaldanan da ri Jose Guevara, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Maria Castro, Moy and Rio Gasa, Maria Cortez, Maricel Granda, Joseph Gosum, Grace Manabat, Rene de Mesa, Felix Dizon, Gloria Dizon, Lawrence John Renz Perez, Estrelita Soriano, Epifania Liangco, Annie King, Melchor and John John David, Christopher Gasa, Apung Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Cañonero, Venedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Heidi Robinson, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Agrifina Zuniga, Priscilla Aguilar, Helen Romero, Gloria Lopez, Consuelo Mendoza, Marcel Cuenco, Maxima Vitug, Leonelio Venceslay, Orit Ofstain, Orlando Culala, Dominador Lapira, Keith Villa, Mimi Timbol, Estrelita Soriano, Asuncion de Ocampo, Jordana Mezzetti, Domingo Sharon, Victor Lagman, Ben Lagman, Anthony Parico, Edison Mercado, Jerry David, Marivic Maningas, Juliana Parico, Jerry Hinco, Orville Odicta, Edgardo Serrano, Nestor Cunanan, Angelita Morris, Virgilio and Vivienne Lapira, Milagros Navarro, Meli Versosa, Enrico Magtoto. Para king kaladua da ri Arsenia, Magdalena, Angelina, Cesar, Rogelio, Gertrudes, Celedonio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Pabling, Teofilo, Victoria, Jose, Christopher Dave, Medalia, Rene, Hamilcar, Felicidad, Melanio, Florentino, Antonio, Angel, Amparo, Ruby, Cesar, Alvina, Felisa, Marcial, Romer, Angel Aubrey, Camila, Dolores, Bernardino, Emilia, Abel, Pedro, Victor, Caridad, Segunda, Pablo, Santiago, Virginia, Mariano Luz, Armando, Rafi Bisda, Rodolfo, Jacinto Junior, Magdalena, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Hambelina, Nuring, Pido, Jesse, Ronnie, John King, Among Popong, Maylin, Magdalena, Zoilo, Gregorio, Caterina, Jacinto Junior, Margarita David, Vernami, Domingo, Mariano, Emilardo, Bernardo, Hayden, Juanita Espiritu, Ines Maglalang, Teodulo, Rodolfo Kayanan, Teresita, Dominador, Rosalina, Teodolfo, Teresita, Jacinto, Cecilia, Alberto, Tito, Lourdes, Felipe, Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Jerome, Maria, Julian, Marita, Santiago, Ligaya, Irene, Abel Senior and Junior, Rosita, Bernardino, Emilia, Abel, Pedro, Francisco, Rita, Jocelyn, Mariano, Paula, Julian, Fidela, Solina, Irene, Faustino, Juliana, Maria, Abelardo Senior, Reynaldo, Francisco, Emily, at karing mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Talakad ta pu, pangadyan tayung orasyun. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria, at kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku alipan ning Ginu, malyari kabud kanaku anti ing gingkas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau, at mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios, bang mangapung intuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding pusu mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti kang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakan la minsan pa ring kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Dios, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagna ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, inubug mu kami king sarili mung wangis, at ing Anak mu, tinggap na ing kamatayan para king kekaming kaligtasan. Saupan mu kaming magbante king pamanalangin kilub ding sablang oras, timawa ke sana king kasalanan, potang lakwan mi ya iting yatu, at makipagtamasa kami king kapayapan kambe mu, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king kaduang libru ding Ari. Migalsa ya i Zedekia laban kang Aring Nebukadenesar ning Babilonia. Inyang dinatang ya i Nebukadenesar kambe ring sabla nang sundalus a pakasandata, at kibkuban de ing Jerusalem, kanitang kapulung bulan ning kasyam nang banuang pamag-aring Zedekia. Ginawa lang kampu ra lual ning syudad, at mitalakad lang pader a barikada king makapadurut ning syudad. E la pepatugut linusub, anggana king kalabing metung nang banuang pamag-aring Zedekia. King kasyam a aldo ning kapat a bulan ning banua mu ring ita, meragul ing danup angga king ala na lang apangan ding tau. Melasak la ring pader ning syudad, at lipat ning kibkuban da ring sundalus ning Babilonia ing syudad, mekatakas la mu rin ding sundalus ning Jerusalem inyang bengi na. Tinakas la king kapamilatan ning pamandalan da king hardin ning ari, at linabas la karing aduang pasbul a makataid karing aduang pader. Milaya la papunta king kapatagan ning Jordan. Dapot ding sundalus ning Babilonia, tegalan de i Aring Zedekia, at abihag de karin king kapatagan lele ning Jerico, at likuan de ring sablang sundalus na. Dela ri i Zedekia kang Aring Nebukadenesar, a atyu kanita king syudad ning Ribla. Karin ne inatulan i Aring Zedekia. Pete ra la ring anak nang lalaki, kabang makalawe ya. Kaybat na nita, pepadukit ne mata i Zedekia, ampong pepatanikala, at kaybat pepadala ne king Babilonia. King kapitung aldo ning kalimang bulan ning kalabing siyam nang banuang pamag-aring Nebukadenesar ning Babilonia, linub ya Jerusalem i Nebukadenesar, ing talausuk ning ari, at pekapun da ring sabla nang sundalus a pakasandata. Silaban ne ing templo ning Ginu, ing palasyo, at ding bale ra ding sablang maulagang tau na ning Jerusalem, at ding sundalus na lesak da la ring pader ning syudad. Kaybat dela na la rang Nebuzaradan, ing kapitan da ring guardia, king Babilonia ring taung mitagan king syudad. ding mitagan a taung mangagaling a pangamat king pamagobra, at detang mekikampi king Babilonia. Dapot likwan na la king Juda ring mapilan a pakakalulung taung alang pibandian a anuman, at pepagobran na la karing mulahan ubas at karing marangle. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu. Mipakatsa ing dila ku nung sakaling kalingwan da ka, o Jerusalem. Ulitan taya pu. Mipakat ya sa ing dila ku nung sakaling kalingwan da ka, o Jerusalem. Karing pangpang da ring ilug ning Babilonia, karin kami pakalukluk. At manangis inyang agaganaka mi ya ing Sion. Karing dutung a tutubu, karin mi la penyabit ding kekaming alpa. Pakibat, mipakat ya sa ing dila ku nung sakaling kalingwan da ka, o Jerusalem. Ding memihag kekami, inawad da ing magkanta kami, ban patulan mi la. Ipagkanta yu kami, ngarang minyabi, metung a dalit tungkul king Sion. Pakibat, mipakat ya sa ing dila ku nung sakaling kalingwan da ka, o Jerusalem. Makananu mi yang idalit ing dalit ning Ginu king labuad da ring dayuan? Nung kalingwan da ka, o Jerusalem, e na ku sa makapanigtigan pa. Pakibat, mipakat ya sa ing dila ku nung sakaling kalingwan da ka, o Jerusalem. E na ku sa makapagkanta pa sakaling kalingwan da ka, nung aliwa ika ing ituring kung pekamaragul diling tula king bie ku. Pakibat, mipakat ya sa ing dila ku nung sakaling kalingwan da ka, o Jerusalem. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Inyang kukuldas ya king bunduk i Jesus, tikyan de ring tutung dakal a tau. Linapit ya kaya ing metung a leprosuan, siniklaud ya king arapan na at ngana, "Ginu, nung buri mu, apakayap mu ku." Tiggil neng Jesus ing leprosuan at ngana, "Buri ku, kumayap ka." Kanita mu rin kinayap ya king lepra na. Nganang Jesus kaya, "Tandanan mu, e mu sasabian iti kenuman. Nune munta ka ngeni mu rin king saserdote at ipresinta mu ing kekang sarili kaya. Kaybat idaun me ing ain a iyutus nang Moises bilang katunayan karing tau king ika mayap na ka." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. E ta ne pu lalon ampong pisasabian itang pamanulung gewa nang Jesus kening metung a ating ketung. Sane ta na pu kanini, balu ta ne ing resulta, galing ya ing tau, kaybat, ya, balu ta ne ita. Metung pung detalye king ebanghelyu, ing buri kung lawen tamu at pigunaman. Nanu ita? Ita pung introduction na. Ngana pu, anyang kinuldas ya king bunduk i Jesus. Anyang kinuldas ya king bunduk i Jesus. Aliwa mu pu ining ebanghelyu ngeni. Dakal a kuwentu keng ebanghelyu, anyang minukyat ya king bunduk, anyang tinipa ya king bunduk, anyang kaybat na king bunduk, anyang kaybat nang migpainawa king bunduk, anyang sinalikut ya king bunduk ing Ginu. Neng kayi pu e taya papansin ini, pero importante ya pu ing bunduk king bie na ning Ginu tang Jesucristo. Obat katipa na king bunduk, e me akit magbuisit ing Ginu, e me akit magmasungit karing lalapit kaya, e me akit milako king mood, masira king mood ing Ginu. Obat basta tinipa ya keng bunduk, atne kaganaka, atne kaamulub, uluan no ngan deng ngang lalapit kaya, didinan no ngan pansin deng ngang tau. E ni minsan, e me ikit megbuisit, mesora, meinis, migurumentadu ing Ginu, basta't kaybat na king bunduk. Ini pu siguru talaga ing sikretu na ning Ginu. Atin yang lugar pupuntalan, ba yang makapagpainawa, ba yang makapigunam, ba yang manalangin king kayang Ibpa. At iti pu ing bunduk. E pwedeng e milabas ing aldo, anggang mapagal ya, anggang dakal lang tau manintun kaya, anggang dakal ya schedule, basta't manakit yang busbus, mukyat ya king bunduk, painawa ya king bunduk, manalangin ya king bunduk. Kailangan ne pu ini. Ini ing panahun na para keng sarili na. Kailangan na naman migunam. Kailangan na naman manalangin king Ibpa. Kailangan na naman painawa ning Ginu tang Jesucristo. So, siguru king bunduk mipapainawa ya. Ala pang dakal a lingasngas karin, ala lu reng dakal a tau, ala lu man reng kakaluguran. Magdili-dili keng bunduk at kaybat na nita, potang tipa ya keng bunduk, balamu me-recharge ne. Balamu ganadu na ne na naman. Balamu inspiradu da ne na naman. Balamu mekatudtud yang 8 oras, mabie na ne na naman, maganaka na ne na naman, maski ninung taung lumapit kaya. Itamu man pu kailangan ta ini. Itamu man, kailangan tamu ing atin tang sariling bunduk. E pu kailangan ning mukyat ta keng bunduk. Kalaut na ning bunduk keni, munta ka pa Porac o king Arayat, ali pu, ali pu. Ing bunduk amanwa na siguru ning Ginu, anggang metung yang suluk keng bale-bale tamu, anggang metung yang minutu para magdili-dili tamu, anggang saglit ya mu ban mipainawa tamu. Nung pakiabaran yu pu ing obra, e mayayari e. Atin mung ating obra. Kayari mu king metung obra, atin na naman mibuklat a obra. Aku mu keti pu, keni mu pu kumbentu, e mayayaring gagawan. Kaybat ku mindikut keni, itang tutuki, malabung na naman, dikutan mu na naman. Sa mas nung linis na ka na naman, alang kayarian. Ay, nung pakiabaran ye pu ing obra, masambut kayu, sumawa kayu. Patuloy yang dudurut ing yatu, mag-obra kayu o ali. So, dapat ban biasa tang manintun oras para painawa, para migunam, para manalangin king Dios. Ban kanita pu, parati tang ating sikanan, ampong kagiwan, ampong ganaka, marap king yatu, at karing mialiwang obrang manaya kekatamu. Neng kayi pu ing ausan tamung bunduk, obra ta ya mu naman. Dinan da ko pung halimbawa, nandin pu, e ya man pepa-schedule kanaku. Aku mismu pu, abalitan ku, atin yang cancer ing asawa na, Nikit ke pu opisina, susulat ne lagyu ing asawa na para panalangin tamu keng misa. Linwalan ke pu, kitnan ke. Kaybat akuwentu na, wa pin pu amu, ngana, me-opera ing asawa ku, pa-test ya pung cancer kanyan, kaybat baka keng tutuking bulan, mag-umpisa na pu ing chemo, ngana. O sige, pasyalan ke bukas, ngaku kaya. Ane pu tula? Talaga ya mu, ngana. Ay, wa, yaku, pasyalan da ko bukas, aku makanyan. Dakitan mu ku keni, alas 8 ning abak. So, alas 8 pu ning abak, atyu ining lalaki, dela na ku karela, kaybat disan ke ing asawa na. Lupa ya pin bat me-opera at ating cancer. Liklukan ke saguli, mipagkwentuhan kami, ikit ko reng adwa nang anak, ining anak nang babai, mahilig ya keng Beatles, kalupa ku. So, na ke kalua't mipagkwentuhan tungkul keng Beatles. Ining anak na, bisa ya kanu magpari, pero anak ke pa mu. Ay, loko, ngaku, masanting ka. Sige pin, magpari ka, ngaku, makanyan. Ana ke pu kanyaman mipagkwentuhan. Na kaybat na nita, katipa ku keng bale da, balamu atna ku kayan pakiramdam. Balamu mipasno ku, balamu menalangin ku, balamu akasabi ke ing Dios ketang bale da. At kaybat na nita, manawa, masaya kung gewa ing tutuki kung schedule ngening patingapun. Angga pu ngeni, bakal-bakalan ke itang larawan na ning pamilyang aitang dinalo ku, sinaguli mu. Ala man 30 minutos. Pero anti kung minukyat keng bunduk ketang bale da, at yang mekabie kapaynawan, kapasngawan kanaku, at pati reng taung akatabmu ku ngening patingapun. Siguru pu ita ing amanuan nang bunduk keng ebanghelyu. Panintunan ye pu ing sarili yung bunduk. Itang makakusuelu kekayu. Kaybat yeng pisyalan ing bunduk a ita, lawen yu man. Inggang tutuki, maging mayan, ampon masaya para kekayu. Amen. Talakad ta pu. Tahimik tala pu ngening ganakan deng sabla tamung intensyon, deng taung panalangin tamu, ring taung malapit keng pusu tamu. Detang anggang lagyung mebanggit nandin karing kekatamung intensyon, pati na pu reng taung buri dang ipanalangin deng manalbe tutuki kekatamu king live streaming. Malugud tala pung ipanalangin king Dios na sana antabayanan na at bendisyunan. Yabe tala pu karing kekatamung panalangin deng kapatad tamung mag-birthday, i John Joseph Apolinar, Pablo Giao, Cora Santos, Evelyn de la Cruz, Austin Faith Rodriguez, John Merdy Malanta, John Patrice Ocampo. Ampo pu ing kapatad tamung masakit, i Atching Richie, tahimik talang ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, saupan mu ke pu at turuanan mumukyat karing sarili ming bunduk, ban karin akasabi da ka, ban karin akilala mi ing sarili mi, ban karin tanggapan ing inspirasyun at saup at bendisyun ning Ginu ming Jesucristo, a mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ming miglalang, ing kamatayan ning kekang Anak, linupig mu ing kekaming kamatayan. King upaya niting sakramentu, papanitilian mu keng mapamintu king kekang kaburian, anggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Isipan ya at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. E mu kailangan ing kapurian a atud mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan, kalam ya naman ibat keka. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngami ngan sasabi, Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin pu karing atyu karing pibale-bale da na bisang tanggap communion. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot pauling ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man sanang espiritual king pusu ku. Kakaulan da ka balamu mawari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. Katawan at dayang Kristo, pagdala na kata sana king bie alang angga. Amen. Mapilan mu pung kapabaluan, bukas pu, Sabadu, atin tang misang alas 6 ning abak para king Indu ning Alang Anggang Saup. Keni pu king Hardin ning Birhen, gawan pu ing misa bukas abak, 6 o'clock in the morning, keni pu king Hardin ning Fatima. Kaybat pu, retang dating schedule tamu pu, Sabadung alas 5 ning gatpanapun, anticipated mass, itang Domingo, 6, 9 ning abak ampong alas 5 ning gatpanapun. Ita pung Lunes kanita, June 29, solemnidad ne pung San Pedro ampong San Pablo. Atin ta rin pung misang alas 6 ning abak, keni pu king pisamban. Okay, kaybat na pu nita, retang dating schedule tamu, Martes, Miyerkules, and so on. So, deta mu pu, bukas atin pang misang alas 6 ning abak, ampong Lunes, anggang Lunes atin tamu pung misang alas 6 ning abak. Deta mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad tamu pu. Para karing mialiwa tang intensyon. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu. Thank you, kareng choir. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.